Ken no gusta un bon rewards program? Wel, entre nan Fun Miles sigur ta esun cu ta e uitblinker. Y pakico no? Constantemente tin un campaña fascinante y esun mas nobo, e Fundashon Campaign, sigur ta e talk of the town. Bonus tip. Shopping cu Fun Miles nunca a baha asina dushi cu nan campaña Kim Fundashon. Cada compra ta duna bo e oportunidad di spaar mas y biba manera rich and famous. Awor cu nos tin campaña di Fun Miles Millionaire cu nos spokesperson Kim Fundashon, cu ta e cara di e campaña, cu ta mustra e lifestyle di The Rich and Famous. E campaña ta core te cu december y unda un cardholder por gana 1 miyon Fun Miles. Pa participa ta facil, just swipe bo kaartje, sea bo kier verzilver of bo kier spaar. Mas tanto bo swipe, mas chance bo tin di gana na december. Si bo no ta miembro ainda, esey ta hopi facil, bo pasa cerca nos na Dakota Shopping Paradise of na cualkier partner, sea Valero, Kooyman, anto bo bira miembro einan mes. E campaña ta ofrece diferente actividad cu hopi premio. Nos tambe tin stickers pa pega riba bumper, nos fun teamers nan tambe ta diferente caminda, cerca partners y nan por bay acerca nan tambe pa bira miembro y busca mas informacion over e campaña. Y talk about e eventonan mas hot cu Fun Miles ta organisa, specialmente pa tur nan fiel cliente. Nos tin mas evento tambe cu tambe ta gelink cu e campaña di Fun Miles Millionaire, cu ta Zumba, e Aruba Zumba Event, di e masterclass di William Flores, cu tambe ta dia 12 di mei. Segun 8 di anochi tambe ta. Anto bo por haya ticket cerca Aruba Zumba Noord, cu ta Roseanne Ruiz, of Zumba Yara, cu ta Denise Krosendijk. Y nan tambe nos ta presente cu nos stand y nos fun, nos promo girls nan. Cu si bo kier bira miembro, bo por bin bira miembro einan. Busca informacion, bo busca informacion cerca nos. Y un otro evento cu nos tin ta den luna di mei, bo tin Soul Beach, unda cu tur miembro di Fun Miles por bin nan cumpra kaartje di Soul Beach. Sea bo ta cumpra Fun Miles only, cu ta 3.950 Fun Miles, of Fun Miles and Money, cu ta 745 Fun Miles plus $35. Pa mas informacion, pasa libremente na Dakota Shopping Paradise, na Fun Miles oficina, of yama na 587-3300.